¿Llegaron las lluvias y están dañando tus pertenencias? Multibodegas tiene la solución. Encuentra el espacio que necesitas para proteger todas tus pertenencias durante la temporada de lluvias. Esta es nuestra sucursal Periférico San Antonio, que se encuentra en la lateral de Periférico, a unos pasos del Costco. Encuentra nuestros lockers de 1.5 metros cuadrados, así como nuestras bodegas de contenedor de hasta 30 metros cuadrados. Contamos con guardia y monitoreo externo por CCTV las 24 horas del día, los 365 días del año. Tú cierras, tú guardas y tú conservas la llave. Protege tus pertenencias en el lugar más seguro con Multibodegas. Encuentra Multibodegas en sus redes sociales o directamente en nuestro sitio web.